Ada na iti dadu mga churches tat nga panawon nga mabalin nga gasawalatan iti kinkinupurmi. May nga practice da kat iti sexual immorality. And kanyada kilaang diay. Accepted diay. Nura dumadag iti leaders da pa iti involved iti kakastoy nga banag. Nga apan da sikugan dagiti pasurot na. Tinala si jay nagaduti ubing. Tinala si jay aduti sumursurot kanyada. And yet kunada isuda katalipan iti Dios. Yet kunada accepted iti ti sangwanan iti Dios. Anya ti may baga tayo may panggap daytoy. Anya ti may baga ti sao ti Dios. Iti libro iti Revelation chapter 2 verse 15 di church ti Pergamum. Dayto iti maysa nga kagurguran ni Apo Dios nga kinonfront na iti church gapusta ada iti grupo, ada iti sursuro nga imunag di simman nga ada dagiti membro kat akseptaran da, kan accepted da dayto nga sursuro. Kunana chapter 2 verse 15 after nga kinondem na, kinonfront na ti sursuro ni Balaam nga mabalin amin ti compromise ti Kristiyano. Kunana iti 15, so thou also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Dati Nicolaitans nga dito kat pasurot ni Nicolai de Chimpo, dagiti apostol. Iti rigat na dito Nicolai nga dito kat maysa dito nga nagprofess nga Kristiyano iti dem later on dimteng de Chimpo napanaknakan nga ulbod iti pamati na. Ti maysa nga pamati na kat mabalin ti Kristiyano nga agasawa da ag live in da urehan da pay nagasawa. Ti pamati na kat mabalin ti sexual immorality. Nga agsisinabali ti parsa. Awan problema jay. And may panggap iti marriage dadala na iti loyalty iti agasawa. Kuna iti sao ti Apo, dayto iti kagurguran ni Apo Dios nga maysa nga inakseptar iti uneg ti church ti Pergamum. Dinadaal da iti sagrado nga sapata ti tunggal maysa nga agasawa iti karida ti sangwanan iti Dios. Dinadaal da iti purity dagiti young people. Minulis siya dagiti leaders, dagiti membro da okay lang kanyada diay. Ken okay lang iti sexual immorality kanyada. Awan problema kanyada diay. Di bali tanay salakan kamutan, okay lang dijay. Importante inawat mo ni Apo Dios. Kuna ni Apo Dios dito yung susuro. Kagurgurak dayta nga ususarenyo iti lisensyak iti parabor. Iti parabor nga ususarenyo nga lisensya nga agbasol kayo. No sino kanyada, kan sino man iti maysa nga tao nga mangususar ti parabor iti Dios. Nga kunana nga naisalakan mo tan, inawat na mo tan, so okay lang dita. Ang problema di balit na naisalakan kuna niya po Dios dakkel iti pamanaknak nga pudpudno nga naisalakan dita. Kagurgura niya po Dios di ay. Tadadaulan na dati Nicolaitans nga dito, dadaulan na iti pamilya, dadaulan na iti kinalinis iti maysa nga baro kan balasang kan uray payman iti bagi iti maysa nga tao. Gapusta mamati da iti multiple partners nga kunada okay lang kano di ay. Tinagdagsyan na ito'y ininsultuon da iti parabor ti Dios nga raramiden da nga lisensya nga agbasbasol da. Kalukwan da ita kadwa. Kalukwan.